화났어? Yeah, you want my hand? Yeah. Hold my hand. Here's a menu. What do you want to order? 자, 뭐 먹을 거야? There you go. How about broccoli? Water? Water? Hey Jax! Are you ready to go sledding? Huh? 픽스야, 뭐해? 여기 왜 누워있어? 길바닥에 누워있으면 어떡해? 일어날까? 일어나. 야야야. 여기가 어디야? Look at his shoes. 으짜. 일어났어. There you go. 덱스야, 뷰가 완전 멋있다, 그치? 진짜 밴쿠버는 너무 좋은 게 진짜 집에서 30분 거리에 스키 마운틴이 3개나 있어요. 10months 마운틴이라고. 여기가 이제 로컬 마운틴 3군데 중에서 이렇게 애기 썰매를 끌고 걸어 다닐 수 있는 길들이 좀 있어가지고 오늘은 저희 여기로 왔어요. How do you feel, Jax? Huh? You like the mountain? It's cold. Oh, for sure. See? Even he said, of course. Who do you think I am? Maybe.
Jax, look at mom. No, this is dirty snow. Eat some snow. Yum, yum. He's happy, see? He likes it. Okay, let's get some clean one. Down here, some clean. Yummy. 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 Here, Jax, get some snow. Get some snow. 눈이다. 눈 만져봐, 잭스야. 아이 차가워. 아이 차가워. 아이 차가워. Yeah, fun. 기? Yeah. 괜찮아? Yummy, yummy, 아이 차가워. 아이 yummy. 차가워. Mm. Oh, you okay? Just keep this meter fall. 득수야, 화났어? 기분이 안 좋아? 표정이 왜 그래? 응? You look happy. Yeah, because he wants to go snowboarding. There you go. Aw. Okay. Bear hug. He loves bear hug. Careful.
네.